Bronisław Maj, Powrót. W tej jednej chwili, która już minęła, tak jak przemija i chwila narodzin, stara kobieta o ciele spustoszonym chorobą nagle łagodnie odsuwa lekarstwa. Biel bandaży, nasze ręce, płacz, śmierć i życie i wybiega w słońce. Młodziutka dziewczyna, złotowłosa i smukła jak tańczący płomyk, gorące, senne popołudnie tego czerwca. Idzie przez rynek miasteczka, niecierpliwa, spragniona. To studni, zmienny cień akacji, schylona. W lusterku wody widzi niewinnie czysty wizerunek świata i, zachwycona, swoją twarz w koronie warkoczy, w koronie światła, świata, w złocie i bieli obłoków. Radośnie zawstydzona, łagodnie, mąci obraz, pije żywą wodę i odbiega spragniona. Czas wracać do domu. Cichą ulicą kina, w odurzającym szpalerze róż i malw nad płotami, z każdą chwilą młodsza, pod czerwonymi lampionami jarzębin idzie do domu. Domu sióstr, braci, kotów, lalek, wstążek, coraz młodsza. Mała dziewczynka z trudem odmyka kutą furtkę. Biegnie niecierpliwa, spragniona przez ciepłą trawę do domu ojca. I coraz młodsza, maleńka, zaledwie objawiona niewinnemu światu, jeszcze bezimienna, jeszcze nie rozumiejąc ani słowa, a nagle już wszystko pojmując, usłyszy spragniona, usłyszy: Talitha, kom, i powróci.